esta ocasión tenemos el unboxing del Samsung Galaxy Grand Prime, así que vamos a comenzar a hablar un poquito de este dispositivo que está enfocado a las selfies, tal como lo dice directamente en su caja. Tiene un procesador quad-core, así que vamos a destaparlo y aquí tenemos al Samsung Galaxy Grand Prime. La verdad es que el diseño ha mejorado bastante en los modelos recientes de Samsung, así que vamos a dejarlo un momento por acá, solo un momento, y vamos a ver qué más hay en la caja. Que vamos a observar que tenemos aquí estas guías de inicio rápido, como siempre, con su garantía y estos papelitos que casi nadie ve. Vamos a ver qué más trae. Por supuesto, el cable micro USB para conectarlo a la computadora o para cargarlo. También tenemos el adaptador a la corriente, que se parece mucho a las generaciones anteriores de Samsung. Vamos a ver de cuántos amperes es, y es de 1 ampere, así que al menos no es tan bajo el amperaje como vemos en otras gamas de Samsung. Este es un gama media, así que no podemos pedirle menos. También encontramos los audífonos, que son bastante normales, sencillos, no son los que vienen en las gamas altas. Y como puedes apreciar, eso es todo lo que viene en la caja, ya no hay más. Hay que decir que la caja está bastante bonita. Últimamente en los diseños de Samsung han venido las cajas con una letra, por ejemplo, este que es Grand Prime trae una G aquí marcada, y ya ha abandonado el diseño como de imitación de madera, como el que encontrábamos, por ejemplo, en el Galaxy S4. Así que se ve elegante. Y ahora vamos a la parte favorita de los unboxings. Vamos a quitar un poco todos estos plásticos que trae el dispositivo, porque trae bastantes. Así que aquí lo tenemos. Vamos a quitar primero este que trae aquí, como ves. Trae un pequeñito ahí en la orilla, y en toda esta orilla trae más. Aquí vamos a quitar este ahora. Ahí lo estás viendo perfecto. Y trae de hecho en todas las orillas. Así que vamos a quitar ahora este de acá. Ahí lo puedes apreciar. Vamos quitando el plástico. Otro por acá. Ahí lo ves. Perfecto. Ya quitamos los de los bordes, y ahora vamos a quitar el principal, que es la parte favorita. Así que ahí lo tenemos. Aquí estamos viendo su pantalla, que es de 5 pulgadas. Así que es un dispositivo grande que, como te dije, está enfocado en las selfies. Y bien, como puedes ver, ahí ya lo encendí, y la verdad es que la pantalla se ve de buena calidad. Obviamente no tanta como una AMOLED que maneja Samsung en sus gamas altas, pero todo parece ir bastante bien en este dispositivo. Abre bastante rápido todo, y viene con KitKat, por supuesto, como no podría ser de otra forma en un dispositivo nuevo, 4.4. Así que espera muy pronto ya el review, donde vamos a analizar todo sobre este dispositivo. Espero que te haya gustado este video, y nos vemos la próxima.